Hai sahabat Tengah, jumpa lagi di Tengah. Semoga hari ini kita tetap diberkati, kita tetap terjauhkan dari segala cobaan apapun yang tidak kita inginkan. Amin. Majajah orang sobat kita semua sahabat Tengah. Hari ini Tengah mau lihat di belakang rumah kita ada apa ya sahabat Tengah, karena Tengah sering dengar suara krek kruk krek kruk gitu seperti itu ya. Jadi Tengah mau lihat ya sahabat Tengah ada apa di belakang ya sahabat Tengah. Kita masuk dari samping ini nanti ya sahabat Tengah itu. Oke, kita masuk dari sini sahabat Tengah. Kita mau lihat. Tengah sangat penasaran sekali ya. Nanti kok harus hati-hati karena ini bunga ros sudah mulai berbunga. Kita masuk dari sini sahabat Tengah. Oh, ini rumput juga udah agak panjang. Berarti besok ini harus dibersihkan ini ya. Kita nggak mau lihat. Ini kita tutup saja ya sahabat Tengah ya. Biar gampang kita lewatnya. Tutup. Iya. Ini Pak Tengah dia juga ada kerjaan, jadi Tengah sendiri yang meriksa ya. Ada apa di belakang? Mengapa dia seperti krak kruk seperti itu? Lihat, ini rumputnya memang sudah agak panjang. Ada juga ya sebagiannya sahabat Tengah. Karena kondisi juga sudah fit, berarti besok harus dibersihkan ini ya. Seperti yang Tengah ada sedikit rasa takut. Jadi ini sahabat Tengah bisa lihat, ini Tengah naik ke tembok seperti ini. Tengah agak sedikit takut sahabat Tengah. Kita lihat. Oh, di belakang sudah tumbuh ya. Ini rumput-rumput tetangga juga sudah mulai masuk. Ini sudah agak, berarti tidak ada apa-apa ya sahabat Tengah ya. Iya. Seperti inilah kalau di belakang ya. Ini dia. Itu yang ditanggul sahabat Tengah. Samping sini ini yang sudah ditimbun semua. Seperti ini ya, walaupun takut tapi Tengah tetap tengok daripada Tengah penasaran apa yang sering Tengah kruk gitu ya. Tapi juga harus hati-hati, ini pipa bikin geli sahabat Tengah. Geli takut seperti itu ya. Tengah angkat seperti ini. Tengah intip ke dalam, tapi Tengah sedikit takut. Ada takutnya tadi, spontan. Tapi daripada Tengah takut Tuhan Yesus. Tengah rasanya tidak tahan lihat rumput-rumput yang berkeliaran di belakang ini sahabat Tengah. Jadi mau langsung Tengah bersihkan seperti ini. Ini harus digeser seperti ini dulu ya. Tengah mau langsung jalan ke sana. Dari sana kita bersihkan. Ini ke samping seperti ini juga, ini mengkhawatirkan sahabat Tengah. Jadi harus kita bersihkan. Takutnya pula nanti dari rumput ini pula hewan-hewan yang tidak kita inginkan datang ya. Rencana tadi Tengah mau lihat-lihat aja, tapi sudah nampak seperti ini. Kalau sudah juga fit kesehatan Tengah tidak tahan. Jadi Tengah langsung buat seperti ini. Nih, jangan sempat dia menjalar pula nanti masuk ke dalam ya. Ini mau Tengah bersihkan semua. Langsung parno pemikiran ya.
Ini yang bikin takut. Rupanya apanya? Binatang apa itu namanya? Bikin takut. Astaga, di tengah sudah nenek-nenek pun tapi masih takut yang kayak gini. Ini napasnya yang hahu ini karena nahan takut dia di tengah. Mikirnya kemana-mana, ini tuh tas siapa yang buahnya bungkus. Kalau bersih dia buat kita nyaman ya, jalan-jalan ke belakang pun enak, tenang seperti itu ya. Di tengah karena sempit dia jadi ya kayak gini di tengah. Sedang mencabut-cabut karena baru-baru ini kita juga terjumpa binatang yang menakutkan. Jadi bawaannya di tengah itu agak sedikit gimana gitu ya di tengah ya. Ambil seperti ini. Aduh. Seenggaknya sebelah sini sudah bersih. Besok tinggal sebelah sana ya. Daripada di tengah kalau mau masak apa seperti itu nengok dari jendela kita, dari tingkap ya. Jadi apa suara apa seperti itu, penasaran. Jadi di tengah karena sangat penasarannya, di tengah langsung tengok, ternampaklah rumput-rumput yang merajalela ini. Akhirnya selesai juga, begitulah kalau dikerjakan ya. Tapi kalau cuman berkor-kor tadi ini tidak selesai ini. Yang di samping juga sudah di tengah bersihkan semua. Oke, sudah selesai di tengah. Akhirnya binatang-binatang yang kita takutkan tidak ada di situ, tidak ada bersarang di situ ya. Berarti mungkin di tengah dengar suara-suara ya, mungkin yang namanya di luar apapun ada ya di tengah. Sudah dibersihkan semua. Ini besok lah kita kita timbun dulu seperti itu ke bawah. Dia bukan timbun, maksudnya kita apakan dulu dia ke bawah seperti itu. Di tengah buat seperti itu sajalah. Sudah ada apanya, sudah bersih. Tadi tuh menjeritnya itu ada binatang terjumpa yang bikin takut, kaget di tengah. Sahabat semua tahu lah ya, di tengah tak usah katakan apa yang di tengah takutkan itu. Karena beberapa yang lalu kita dengan Pak Tengah saking takutnya kita sampai bongkar-bongkar timbun seperti ini. Ini sudah bersih dan syukur tidak terjumpa apa-apa sebab di tengah kalau sekali jumpa hewan yang menakutkan, di tengah semua curiga, krusuk sikit aja curiga, krusuk sikit aja curiga. Jadi semuanya yang seakan-akan kalau berantakan di situ di tengah rasa nanti ini jangan-jangan dia sudah di bawah, jangan-jangan dia sudah di bawah seperti itu di tengah. Jadi di tengah memang langsung mau bersihkan. Ini sudah sangat sore sekali, sudah hampir sudah lewat pukul 6, tapi tadi karena di tengah rasa langsung tidak nyaman karena banyak rumputnya, di tengah tidak tunggu besok-besok lagi, di tengah langsung babat habis, sudah selesai. Akhirnya tidak terjumpa apa-apa, walaupun ada tadi sedikit binatang, tapi itu tidak terlalu mengkhawatirkan seperti itu. Tapi di tengah tadi sempat kaget dia keluar di tengah. Oke ya di tengah, mungkin sampai di sini dulu kegiatan kita. Terima kasih sudah mengikuti di tengah dan petengah. Tetap dukung kita ya. Ingat, tetap nikmati, jalani hidup dan kesempatan yang Tuhan berikan kepada kita. Tetap bersyukur dalam segala hal dan jangan pernah membandingkan hidup kita dengan orang lain, karena itu hanya akan membuat kita semakin terpuruk. Tetap semangat menjalani hari-hari kita. Maja Johara, salam satu hati di tengah. Sampai jumpa. Kita buang sampahnya dulu lah.